Cubo tanyo tiok nagari tu ah, program wali nagari agar lahir ulama, lai ado? Pilihan jawabannyo, lai pondok tahfiz, Ustaz. Dari itu kan. Lai ado MDA, Ustaz. Tapi melahirkan ulama yang agak tinggi saketek. Makonyo ambo ceramah ka kampuang-kampuang tu, yang acok ambo tanyo, sia ulama di kampuang ko? Tu payah urang jawek. Jankan kampuang ko, kota tadi tanyo, urang kota Payakumbuah ko. Sia di Payakumbuah ko ulama nan lai manyimpan sagalo saketeknyo. Tahu nahu, tahu saraf, tahu tafsir, tahu usul fikih, tahu hadis. Kan payah urang Payakumbuah manjawek. Lai takana di apak tahun 2018 ambo ceramah siko dulu. Lai urang manggalak namo ceramah ustaz ko, ceramah pantun-pantun, nyo tamaik Madinah, jurusan hadis, seharusnyo bid'ah dibahas ustaz ko di muslimin. Ndak pantun-pantun. Ambo ago nak galeh urang Payakumbuah ko, sia bana di Payakumbuah ko nan ahli tafsir, nan bisa barajakannyo. Sia bana di Payakumbuah ko yang ahli hadis. Sia bana di Payakumbuah ko yang ahli fikih. Sia bana di Payakumbuah ko yang ahli usul fikih. Kan ndak ka tajawek doh nah. Ambo bagarah aja. Tapi kok serius ndak baa aja doh. Kok je jaleh sajo. Kan awak samo awak, jo bahaso awak, jo caro awak. Urang lain ndak ngarati doh. Baitu jo di daerah lain, kalau itu tanyo awak, sia ulama nan ado panyuruaknyo. Lai ilmu ko sagalo saketeknyo. Oh, nyo hafiz kami banyak, Ustaz. Apa nak Al-Quran 30 juz, hadis 30.000, alun tantu ka ulama lai. Ulama tu banyak ilmunyo tu. Banyak lo, syaratnyo ndak mudah. Nah, jadi jan sagalo pitih, sagalo sumbangan untuak pondok tahfiz se sadonyo. Kini pesantren-pesantren supaya mudah dapek bantuan kan tahfiz se judul sadonyo. Pesantren tahfiz, pesantren tahfiz, pesantren tahfiz. Tibo di MTQ mancari yang hafiz, ndak jo basuo doh. Urang Riau jo nan mambao, urang Medan jo nan mambao. Kan iko kadang kritik awak ka diri awak surang. Ndak urang lain ndak caritokan doh. Jadi, jamaah rahimakumullah, iko kakurangan awak, cek. Awak ndak manyiapkan di kampuang-kampuang, di nagari-nagari, urang yang akan jadi dai. Kalau di Saudi bantuak tadi, ado hai'ah, lembaga amar ma'ruf nahi mungkar. Di awak urang ka jadi buya, jadi buya surang sajolah. Kalau ka baranti jadi buya, panek, iyo habislah. Ko yang partamo, awak ndak manyiapkan. Yang kaduo, kekurangan awak ko, itulah tasingguang ambo tadi, masalah keilmuan ko. Ilmu ko ndak sacaro serius. Urang-urang berilmu ko masih kurang di awak. Kalau batanyo nan ka ahli hadis tadi, payah mancari. Nan ka batanyo sia ahli tafsir tadi, payah awak batanyo. Kalau nan ka ceramah, mungkin lai. Itu pun di kota lo. Itu. Kalau di kampuang-kampuang kan susah. Nyo mancaliak Minangkabau, jan bayangan muslimin Payokumbuah, kalau muslimin tu, tu lah di lua rumus tu. Caliak Muaro Peti, caliak Kelok Sambilan, caliak Pasaman, caliak Pasisia Selatan, ko carito umum kini ko. Kalau awak di Payokumbuah ko, model muslimin, ustaz tu balabiah dah awak. Tiok malam ado ceramah, cak no ado pengajian model Padang Panjang tu ustaz sisi sado. Pesantren banyak kan. Tiok carito tadi Minangkabau. Jadi kelemahan awak yang pertamo, awak dak menyiapkan. Yang kaduo, urang-urang yang keilmuannyo mendalam tu sulik awak temukan. Ko. Yang ka ahli tafsir, yang ko ahli pertanyaannyo lai ko. Ndak sekedar pandai ceramah. Kalau pandai ceramah, murid-murid ambo di MAPK tu lai ka 500 urang pandai ceramah ka 500. Nah. Tapi nan ahli-ahli ko agak kurang di awak. Kalau ko kuliahnyo mungkin sekedar S1 sajo, LC sajo, keilmuan nan mendalam ko agak kurang di awak. Dan iko gadang pangaruahnyo. Sampai di ma keilmuan seseorang tu gadang pangaruahnyo. Nah, karano ado dalam kaedah pendidikan itu, "Kullama kanat ihatatul muallim bimaddati awsa', kana mailu talamizihi ilaihi a'zam." Semakin mendalam keilmuan seorang guru, semakin tertarik urang untuk mempelajari ilmu tu. Sebaliknyo, kalau saketek lo ilmu guru, ndak ado lo nan ka diagiah ka urang, a lo nan ka dipelajari urang ka awak. Ndak ado lo bareh nan kitanak jo a lo tamu ka dijamu kan. Nah, bareh nan kitanak bana yang ndak ado. Urang-urang berilmu mendalam, spesialis tu kurang di awak. Buek pesantren, buek pesantren, kadang yang diaja itu jo baru. Itu. Ndak nampak keilmuan yang mendalam tu kurang awak. Kemudian yang katigo yang kurang awak tadi itulah pemerataan. Ustaz tu kadang banyaknyo di Payokumbuah, kadang banyaknyo di Kota Bukittinggi, kadang banyaknyo di Padang Panjang, dan daerah-daerah lain ko sia yang ka mendakwahi? Kan jadi masalah di awak. Jadi suduik-suduik nagari Payokumbuah ko sia. Ko maaf ambo nyabuik. Ambo pai ka Halaban tu sakali duo kali. Mungkin tahu ado Ustaz Khairul Halabani tu, Khairul ni kacok sumbayang kadang-kadang kamari. Kan nyo urang situ carito. Ustaz-ustaz dari Padang Panjang amuah kamari yo. Ustaz-ustaz dari Payakumbuah, sayo ndak amuah ka Laban ko ceramah doh, Ustaz. Ha, cubo, ha, tu sabuik tu urang tu. Kadang lai kami minta rencana ka rencana, yayasan iko lah, lembaga iko, rencana sajo. Nah, pemerataan ko nan kurang di awak, manumpuak sajo di muslimin sado. Pondok tahfiz, sado yang dibuek sadonyo. Maha, sado sadonyo. Bilo lah pesantren murah ka ado. Nah, tu kan pemerataan yang kurang di awak. Suduik-suduik nagari ko ah. Ka Suliki, ka liak kama daerah yang jauah-jauah. Kan banyak yang jauah Payakumbuah. Buat caliak Ustaz Safrijon, Ustaz Asrat Chan. Jadi Asrat Chan tu samo bana jo ambo tu. 3 tahun ya salapiak sakatuduran di Kota Baru. Ha, mungkin daerah pelosok banyak yang ndak terjangkau oleh dakwah. Kadang yang ceramah di musajik tu lah batahun-tahun khutbah Jumat itu se urangnyo surang. Ndak ado nan lain. Hanyo se nan baco buku taruih. Lah batahun-tahun. Itu kondisi di daerah-daerah awak. Jadi membantu dakwah tu ndak harus lo pitih tu ka Palestina tibonyo doh. Ndak harus lo ka Syria pitih tu untuak dakwah doh. Untuak Payakumbuah 50 kota tu ndak ado pitih wak doh. Ko aja jaleh kaji ko. Ndak harus lo ka Palestina badakwah tu doh. Ndak harus lo ka Syria yang lain-lain tu. Awak je 50 kota ko, ha, ka kurang pitih untuak badakwah. Caliaklah pelosok-pelosok tu, bantuak a musajik urang, bantuak a musala urang. Ko dibuek musala Palestina, bangga lo tu, Pak. Ndak salah ambo, ado hadis Nabi dibacoan buya-buya dulu. Ka sia sudakah ko ka diagiahan, "Aqrabuhum ilaikumul baba." Urang nan paliang dakek pintu rumahnyo jo pintu rumah awak. Tu kajiran dulu, ndak kini bantuak itu sajo. Pulang salah paham ka awak nan basamo tu. Jadi iko permasalahan, ndak ado pemerataan. Di siko banyak na ustaz, di siko banyak na pesantren. Tu di ujuang nagari tu ndak ado pesantren. Makonyo ambo pernah nulis di Facebook, urang kayo ko harus pandai-pandai lo mambagi sudakah jo infaknyo. Kadang buek pondok tahfiz hasilnyo alun jaleh lah, pitih labiah lo 3 miliar, 4 miliar buek pondok tahfiz. Hasilnyo tabilo-bilo. Sementara yang lain yang lah jaleh ndak awak kuatkan. Makonyo harus awak bijaksana. Ko awak carito kini Minangkabau, ndak muslimin doh, ndak kota 50 kota, ndak Payakumbuah sajo. Marato awak. Yang kabara tu? Partamo tadi ndak disiapan. Nan kaduo, nan spesialis ko agak kurang diak, nan batua-batua mandalam ciek bidang tu kurang di awak. Nan katigo, tu pemerataan tadi, ndak, mungkin di awak siko kok iyo lai banyak, nan lain tu baa. Kan tanggung jawab awak. Kadang awak nampak di sabuah musajik, pitih anak yatimnyo 40 juta. Yo bagikanlah ka yatim sabalah kampuang, kan ndak harus di kampuang awak tu dibagi. Pemahaman pengurus-pengurus musajik ko memang paralu je tu. Ado je ambo ceramah Ramadan, patang ceramah ambo malam, ka ditagua agak barek-barek. Pagi ceramah lo baliak, ambo tagua lai. Kotak infak tatulih tu, infak, sedekah, wakaf, kotaknyo ciek. Tu ambo tanyo, baa lo caronyo tu nyo. Nan wakaf ko untuak nan abadi ko. Kalau infak ko, tasarah pengurus lai untuak kemaslahatan musajik, bebas tu. Kotaknyo ciek, kan ndak mungkin batamu. Ha, mungkin, minta maaf ambo ka pengurus, mungkin ustaz lain barek manyampaian, tapi kalau di ambo salah lo nak ambo sampaian. Tarimo salah infak, tasarah di pengurus lah ko a gunonyo. Nyo ndak salamonyo lo wakaf tu gadang pahalonyo pado sadakah. Kadang sadakah tu jauah labiah gadang daripado wakaf. Nah, itu ko carito kami tadi ko sambia babuko nak. Urang kini banyak ingin masuak pesantren. Tapi pesantren tu maha. Tantu iyo nyo ndak punyo pemerintah. Kalau pemerintah ado dana sakian miliar tiok tahun, tantu iyo murah sekolah negeri. Ko nyo swasta. Mangko mahanyo, awak tu amuahnyo bawakaf sen, bawakaf semen lah, wakaf basi, waktu urang buek pesantren, banyak awak magiah bantuan. Lah sudah pesantren biko, awak tanang se lai. Tu gaji gurunyo, bah. Malaikat guru nan maaja kan indak. Nah, jadi kalau gaji guru tu 2 juta sabulan. Balonyo ka bini tu, 2 juta sabulan. Ah, tantu iyo manggaleh kurma karajo lai. Macam-macam digalehnyo lai. Ah. Angkonyo sudakahnyo gadangnyo wakaf ka wakaf jo taruih. Kalau wakaf se nan banyak, caliaklah di Andalusia tu, ah, musajik ameh sampai kini ado je, tapi urang ndak ado sumbayang lai. Dek a, dek pitih tu wakaf se nan banyak mungkin. Musajiknyo mewah jo, pesantrennyo rancak jo, tapi urang ka maaja ndak ado, murid ka sekolah ndak ado. Nah, jadi ndak salamonyo wakaf tu gadang pahalo daripado Sudakah ko urang buek. Jadi apak-apak ko yang awak yang hadir ka sudah ka bazakat ka bisuak, pai ka pesantren tu etong bara guru di situ. Ha, bantu gurunyo. Ko indak keramiknyo nan buek, WC 500 juta, nan ustadnyo kere miskin iko je, kan susah tu. Ha, termasuk ceramah, kadang-kadang asa amplop ustad ceramah ko. Kalau ustad lain, malah talok mangecek. Kalau ambo tu talok dan ambo ngecek. Dari Padang Panjang kamari mah 2 jam, pulang lo 2 jam. Barangkek sudah asar, tibo Padang Panjang, ka malam tangah 11 lo tu. Mangarati tu lah pangurus jamaah tu. Kan itu. Kan dia jaleh tu nah. Balo anak-anak berbakat, makonyo anak-anak ustad tu payah jadi ulama, nampak dek nyo. Sakitu diagiah urangnyo. Maleh. Itulah anak-anak ustad tu dak bakat jadi ustad kadang-kadang. Ah, biarlah bidang lain tu lah di awak. Rancak galeh ayam, awak lah taranak ayam. Ya, jamaah rahimakumullah. Tu seloroh sabananyo. Kok masuak ati, yo rancak nah. Yang kabara lai? Ah, yang kalimo, ko yang terakhir tu lah, ndak. Padang Panjang tu jauah mah. Awak tu kurang basamo dalam dakwah. Kurang basamo-samo. Kadang awak badakwah surang-surang, manampakan santiang surang-surang, manampakan susuah taji surang-surang. Dak mau bakumpua dalam berdakwah ko doh. Kalau iko, ko kajinyo, beda kajinyo lah, buek lo surau ciek. Ko lah pacah ustad ko, buek lo sekolah baru ciek. Awak jarang basamo. Sementaro perintah dakwah tu tadi kan ummah, harus banyak urang. Tamasuak baraja agamo ko, wal takum min, perintah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid din. Hendaklah barangkek dari satiok kaum, satiok golongan itu beberapa orang untuak baraja, paralu banyak urang. Agamo ko ndak sudah di ustad surang. Wak caliak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu uswatun hasanah, akidah, ibadah, muamalah, akhlak, tamasuak dalam dakwah. Nabi Muhammad menegakkan dakwah itu, caliaklah, beliau bermusyawarah dengan Abu Bakar, bermusyawarah dengan Umar, bermusyawarah dengan Utsman, dengan Ali, Abdurrahman bin Auf, bahkan dengan anak muda. Tu a Nabi musyawarah. Padohal Nabi ko maksum, Nabi indak ka salah. Tapi satiok ado peperangan, Nabi musyawarah talabiah dahulu. Bahkan jo urang-urang munapiak musyawarah Nabi, cubo bayangkan. Wakatu tajadi perang Uhud, kan urang munapiak sato pai. Tahu Nabi urang munapiak? Tahu. Tapi tetap diajak Nabi untuak bermusyawarah, basamo-samo menegakkan dakwah, walaupun di perjalanan, biko urang munapiak ko mundur ka balakang. Kan itu yang di Hai Mustarah, di pertengahan jalan antaro Madinah jo Uhud, nyo baliak ka balakang. Pelajaran yang ingin awak ambiak, Nabi Muhammad bermusyawarah menghidupkan agamo ko jo sahabat-sahabat yang lain. Ya, baitu juo dalam Al-Quran, doa Nabi Musa, "Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi." Bakato Musa ka madok ka Fir'aun, apa permohonan Nabi Musa? "Ya Allah, agiah ambo kawan." Sia? Saudara ambo Harun untuak menghadap Fir'aun. Sasuai mangko manjadi, saukua mangko takana, batolan mangko urang bajalan. Ado kawan ndaknyo dalam dakwah ko. Mako dakwah ko ndak buliah surang-surang. Ko untuak buya-buya, untuak ustad-ustadnyo. Tamasuak untuak awak yang fanatik ka buya-buya tertentu, ka ustad-ustad tertentu. Kalau ustad awak yang ceramah muslimin, sudah sajo assalamualaikum, awak duduak di muko ko lansuang. Tapi kalau ndak ustad awak, sudah assalamualaikum, awak mambulakang lansuang. Pungguang awak gian ka ustad. Awak sia, awak patang tobat baru ndak. Ha, ko yang jadi masalah, masalah orang-orang yang fanatik ka ustad-ustad. Jadi dakwah ko paralu basamo, ya. Itu yang dicontohkan ulama-ulama awak dulu. Ambo contohkan, wakatu Syekh Ibrahim Musa mendirikan Sumatera Tawalib Parabek, sampai kini kan banyak ulama lahir di situ, termasuk Ustaz Wahyudi ndak yang ceramah kamari kan alumni Parabek. Wakatu baliau ka mandirikan Parabek tu, a pasan Buya di Bukittinggi, lupo ambo Buya Gadang zaman itu, dan baliau tahu nyiak Parabek ko golongan muda, ndak suko usalli, ndak suko kunut, ndak suko tahlil, doa jahar, sasuai jo pemahaman urang dulu ko. Ah, kato Buya tu, bueklah sekolah di situ, tapi dari nan ampek ko tolong pakai agak duo. Tahlil, kunut, manjaharkan bismillah, doa basamo. Piliah dari nan ampek ko, karajokan agak duo, jan indak sadonyo. Ko dalam tahapan dakwah, akhirnyo ado tulak ansua, tapi yang tujuan tantu ado. Ba caro marubah tu, tu contohnyo. Baitu jo, tu kan ado kerjasama namonyo tu, supayo ndak ado benturan di tengah masyarakat. Perlu baansua-ansua. Baitu jo Buya Hamka. Ayah Buya Hamka ko urang paliang kareh terkenal dulu ko. Bahkan urang se-Indonesia ko dulu zaman Japang tu, pagi-pagi tu sekere mengharap ka matoari tabik. Ayah Buya Hamka, ndak, tembak, tembaklah ambo, bunuah, bunuahlah ambo, tu kato ayah Buya Hamka, kareh baliau. Tamasuak mengharamkan masalah bid'ah tu ketat sakali ayah Buya Hamka. Terkenal. Sementaro Nyiak Canduang ko dianggap urang golongan tua, generasi tuo yang suko usalli. Kalau urang dulu kan itu diperdebatkan, usalli, kunut, ya. Tapi rusakkah hubungan urang berduo ko? Ndak. Wakatu ayah Buya Hamka dibuang ka Jawa, justru Nyiak Canduang, Nyiak Parabaik, buya-buya awak yang babeda kaji tadi mambuek pernyataan agar ayah Buya Hamka dibaliakan ka Sumbar. Bahkan wakatu Buya Hamka datang manamui Nyiak Canduang, diambiaknyo karateh di Nyiak Canduang, dibueknyo tulisan, "Akhuya, saudaraku, capeklah pulang, kami manunggu." Ha, model tu urang dulu. Jadi urang salisiah-salisiah kaji ko lah sajak zaman dulu, mah ndak kini se doh. Mangko kok ado khilafiah-khilafiah, beda-beda kaji saketek, jan dipagadang-gadang bana. Mangkonyo tadi ambo ingat, jan fanatik bana ka ustad. Contohnyo ndak jauah-jauah ka cari doh. Muslimin ko salah contohnyo. Tahun 2000 sia ustad paliang kondang di siko. Ha, 2005 ilang tu lai. Ilang lo kondangnyo. Tahun 2005 sampai 2010 sia lo nan paliang banyak jamaah ko di Muslimin. Tantu ado ustadnyo ndak? Sudah tu, kan ilang lo baliak. Baitu seterusnyo dari musim ka musim, ustad kondang ko ganti baganti jo mah. Ndak ka mungkin kondang pai mati doh. Tapi kalau nyo ulama, alim, dalam ilmunyo, bisa disauak ilmunyo sampai mati, ulama nyo tu mah. Tapi kalau sekadar kondang pandai ceramah, musiman nyo tu. Abih lo musimnyo ndak danga urang lo lai. Tuka lo ustad kondang berikutnyo. Makonyo jan sakali-sakali fanatik. Ya. Jadi jamaah rahimakumullah, awak tu paralu basamo di dalam dakwah. Bahkan banyak contoh-contoh yang lain, ya, bah kebersamaan ulama-ulama di Minangkabau. Termasuk Buya Hamka dulu, asal ado ulama-ulama dari Minang nyo batamu taruih, ya. Nyo beda, kadang beda-beda kaji. Makonyo pasan urang dulu lah sudah, patah silaro junjuang siriah, aka manjulai ka halaman, sapatah kaji basalisiah, nan surau usah ditinggakan. Ambo dak sumbayang Muslimin tu, lah beda lo kaji tu, lah batuka lo imamnyo. Ambo ndak magiah pabukoan di Muslimin lah tu, tu salah na akidah. Ya. Ko rumah Allah diimbau jo Allahu Akbar, kalimat syahadat, kalimat tauhid. Masa gara-gara imam batuka lo ndak ka musajik? Gara-gara ustaz ceramah lo awak ndak ka musajik? Emangnyo musajik ko punyo ustaz kan ndak, no? Nah, di siko awak perlu bijaksana. Banyak pantun ibarat urang dulu, ya. Sungai Pua jo Kubang Putiah jo Sariak bahampian. Sapatah kaji basalisiah, nan surau usah ditinggakan. Itu aja pasan di bawahnyo, tapi di ateh beda-beda. Karena urang dulu manjago bana. Masjid ko untuak mempersatukan umat. Tapi kalau di musajik lu ustaz bacakak, ah, balonyo umat ka basatu, tambah bacakak umat nan ka lain. Hikmah salat jamaah itu diajan dari dulu sampai kini menguatkan persatuan. Ko awak di musajik bacakak, ah, kalah salah bana awak. Berarti awaknyo nan salah, dak musajiknyo yang salah. Nah, jamaah rahimakumullah, banyak yang lain-lain, tapi awak cukuik salah sampai di siko. Jadi kelemahan-kelemahan itu, itulah yang harus awak perbaiki. Kok ado di kampuang-kampuang awak, di nagari awak, urang ingin jadi ulama, jadi ustaz, awak dorong basamo-samo, jan nyo jadi ustaz surang, ya. Kemudian, kalau ado awak yang bakat di bidang ilmu pengetahuan, dalami bana bidang awak, hadis, tafsir, kuatkan ilmu awak. Ha, kemudian pemerataan. Jadi Muslimin silah musajik yang rancak, yang banyak ustaz, musajik-musajik lain tu harus lo maju daknyo, suduik-suduik kampuang tu harus lo hidup daknyo dakwah, ya. Kemudian tadi awak tu paralu basamo, jan berdakwah surang-surang, jan manampak santiang awak surang, hebat awak surang. Nah, tapi dakwah ko yo untuak memajuan agamo, ya. Maju mundurnyo Islam sangat tagantuang dengan kehadiran para ustaz, sangat tagantuang dengan dakwah yang awak hidupkan. Dan itu adolah kewajiban awak basamo, bukan kewajiban ustaz-ustaz, kewajiban awak basamo untuak marubahnyo dan untuak menghidupkan dakwah. Jamaah rahimakumullah, awak cukuikkanlah sampai di siko. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru. Kok satitiak, tolong dilauikkan. Kok sakapa, tolong digunuangkan. Kaji ko yo dimakan dak nyo, dirasoi-rasoi dak nyo, jan lupo lo sampai di pintu biko. Ha, tu pas makan sahur lah ilang sadonyo kana-kana kaji ko. Alam takambang manjadi guru. Kok iyo guru sabana guru, pasannyo dipacik arek diganggam taguah. Mari awak samo-samo manghidupkan dakwah. Ko kawajiban awak basamo, kawajiban sacaro agamo, kawajiban untuak anak cucu awak nanti. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.